Peren laga Ngulwa bosti te ekta 26 sal maiki ke Benjamin koi kene ekjon manu pra allegedly rape kurishe koishe, September 8 din. Advisor Zhaleo Rio pra Saturday din Dimapur te flood pra asar hua jaga khan te saishe aro nala khan block kuri thaka structure khan hatabo koishe. Dunia pura logot mili kene Nagaland State Social Welfare Board bi International Day of Sign Language manaishe Kohima te. NIA pra Sikhs for Justice koi kene banned outfit ekta laga head Gurpatwant Singh Pannun laga property Chandigarh aro Amritsar te thaka toh seize kuri dishe. Hello viewers, apni sob ke NLTV round up te swagat janai ase. Ami Gopika, ahibo de news sunibo. Ekta bishi sorom laga ghatna te Peren district laga Ungulwalwa bosti te 26 sal laga maiki ekjun ke 33 sal laga mota accused Benjamin pra September 8 te rape kurishe. NLTV pra victim laga didi ke kotha kura homoi didi koishe victim toh accused Benjamin laga ghor te dinner kuribo jaishe aro tai ghor wapas aha piche te bitor te dukh pai thaka opor complain kurishe. Victim laga didi pra victim laga gao ke sa piche te Peren te hospital ekta te loi jaishe. Doctor pra victim ke CISHR referral hospital te refer kurishe. Doctor pra sai kene victim laga family ke victim laga halat toh critical hua pra etu opor eku bi case darj kurishe na nai hudishe. Aro police report na kura tak enika halat te examine kuribo na paribo janaishe. Etu piche te victim laga didi pra September 17 te FIR darj kurishe aro doctor khan pra examine kuri kene janibo parishe victim laga private part toh biya kuri dishe koishe aro alag objects bi dhalishe koishe. Accused victim ke FIR dia piche te police pra dhurishe aro sub jail Peren te loi jaishe. Number 8 te Ongalong bosti te, village under Peren district te, ekta mohan la sister ekta ke ekta mota ekta pra misa misi kam kuri dia laga kisa hunishe moikhan. Etu pra moikhan ahi kena ase. Etu sister laga didi ke log pabole ahi kena ase. Sister la didi ke hudibo, victim tu sister tu ase, tu taila didi ke hudibo, kinika hoina etu iman tak issue tu dangor olai jaise, etu hudibole ahi kena ase. Taila didi yate khara kurina ase. Acha, enika hoise, moi boini etu accident enia jokhom hua laga tu, tai etu rati te bhat sat banai khabo, ekilote koina Benjamin laga ghor te jaise. To bhat sat banai khabo koina Benjamin laga ghor te ja tu, aha time te tu enia tai jokhom hoi kena aise. Hoi, moikhan ekta busti, ekta colony te he thake. First te tu tai bi koa nai, hoile bi tai enia tai ke kuri dia tu tai bishi dukh pai jaise, takine 2 din wala, takine 3 din wala te tai moi ke kotha tu koise, enia tai ke hat pra chulai kene, hat chui kene tai la private part khan tu enia chui thakise, enia koa pra sai dibi na koine moi ke koa karne moi saise. 26, itu enia nai, enia nai. To itu enika hua to itu la hadsa hua pasate apni khan police ke inform kurishe na kura nai, FIR khan likhise na kena immediately to? Enia time te first itu likha nai. Kile moi bi iman kiba hobole bhabna nai. To taila private part to sa to enia jokhom to paise. Hoile bi taila bitor te to ki ase najane na. Utor pra itu khan to likha nai. Moi khan FIR rakha to Sunday te thakise. To apni khan yate Dimapur te referral hospital te ketia pra ahi kena yate admit kurishe? Saturday din te anise, Saturday din te admit kuri kene Sunday din te he FIR rakhise. Tai laga case laga tu enika hoise, doctor para koa tu, first tu anisile tai khan etu FIR rakhise na rakha nai koise, etu para rakha nai koisile, etu FIR narakhile tu treatment tu start nakuribo koa para moi khan FIR rakhise. Etu piche te FIR rakhi dia piche te tai khan treatment kura shuru kurisile. Tai laga private part khan tu biya kurise aro hat ekla nohoi ne kiba lathi na nohoile pathor enia khan pra bi dusra saman khan pra bi enia chuise niki, enia chubole chance ase enia koise. Tai etia ward te ase. Tai ke tu first admit kura time te tu direct ICU te loi jaise. Khan operation kurise hoile bi operation kuri kene tai la bitor te, tai la pet bitor te ghao thaka khan aro khun biya jama hoi ja, jabo napara na, enia hoina thaka la tu phelai kene he rakhi ase. To operation to aro kuribole ase na? Operation aro sai kene piche te kuribo parile aro kuribo koa ase. Tai la ghao tu thik na hua para na, bishi serious te kiba hua para aro kunba tu infection hoi ja para aro bhal hua kala khan bi chui dina aro infection kuri dile nahobo, etu karne etia kuntu kuribo lage, etu kurina rakhina etu bhal hua piche te kuribo koina doctor khan koa ase. FIR rakha piche te tahan dhuri loise ena koa ase. Dhuri na police la hath te ase. Etu case khan tu ketia start kuribo najane, hoile bi etia tu first te thana te thaki na Peren sub jail te loi jaise koa nisna ase. Urban Development aro Municipal Affairs Advisor Zhaleo Rio pra Saturday din Dimapur te flood pra dukh pai thaka jaga khan aro nala khan opor jai kene saishe. Etu homoi Zhaleo Rio pra media khan ke kotha kura homoi koishe ki nala khan block kuri thaka standing structure khan hatabo aro nathaka jaga khan te nutun banabole bi sabo koishe. Deputy Commissioner, Dimapur Commissioner of Police pra officers khan, Chief Medical Officer aro Dimapur Municipal Council bi inspection te samil thakishe. Supermarket Saramati, Supermarket Naga Shopping Arcade, Nagarjan Junction, United Colony Nagarjan, Vilomi Colony, Medical Colony, Thaiku, Lohimiti Tinali Junction, Kebizao Colony aro Signal Angami te jai kene saishe. Etu inspection toh Sunday din te bi hobo aro etu homoi 14 jaga te jabole ase. Inside the drainage, we have seen some standing structures blocking our drainages. So, including those and here, I have been thinking and I have discussed with DC Dimapur. I think we will first appeal to the colony authorities or village. I believe Angami Signal is a village. It's still not come under urban, but through the deputy commissioner, we'll give chance to these two colony and village to discuss. But in no way we will allow constructions or any structure to come above the drainage. This we're not doing for our individual self, but for general interest. So whether one area is rural or urban, but this in no way we can allow. I want them to amicably settle, and in any case, this has to be removed. But if that fails, then the first attempt will be through Deputy Commissioner's monitoring. But after that, the law will take its own course. We are strict about this. Tomorrow we will penetrate into main market areas. Today our mobility will not be smooth. So we have opted the peripheral areas or the outskirts. But see, this year we have been experiencing incessant rain also and flooding from time to time. So government is very much aware, and even our Honorable Chief Minister is very much aware of this. Not only flooding or problems alike, but even dengue fever, which the Department of Health and Family Welfare, they're also coming forward in a very big way. Today also we have the medical team with us, because we have to keep our drainage clear. So the whole exercise today, what we did, and tomorrow will be the same. We'll see areas where there needs improvement, we will do. We will remove all the standing structures blocking our drainages. And we will also explore and try to do new constructions wherever not done or wherever not being properly maintained. So we want to do in an integrated manner. In the past, it is not that no construction or development has been done. Many have been done. But it is sad to point out that our drainage maintenance are very bad. DMC is doing their best. The department is concerned about this. But we also appeal to our citizens, particularly the panchayat or colony leaders. They should also motivate, educate their own citizens, inhabitants, so that together we can solve all this problem. This is a social problem where everybody's participation and contribution is required. It should be a people's movement. Very sadly, in Nagaland context, our Naga people wholly depend on government, everything on government. That is not true. So we will approach both the agencies, but you know, our state Dunia sob logot mili kene Nagaland State Social Welfare Board pra Saturday din "A World Where Deaf People Can Sign Anywhere" laga theme bitor Nagaland Resource Center logot mili kene Hotel D'Oriental Grand Kohima te International Day of Sign Language manaise. Program te Bodeno S Kolo to special guest thakishe. Kolo pra International Day of Sign Language laga significance opor event te kotha kurishe. School Education Deputy Director I Yomi pra event te kotha kura homoi koishe ki department pra kisim kisim initiative loishe, kintu itu khan te aro kam kuribole bishi ase. Itu logot Yomi aro koishe ki sign language to alag bhasha nishina common hobole lage. Jodi school khan pra deaf manu khan nimite friendly curriculum banaise koile, etu pra aha generation laga bacha khan toh ekta inclusive society te dangor hobole ensure kuribo koise. Cherry Blossom Inclusive School aro Job Foundation Inclusive School pra event te special performance kurise. Etu saal laga Hornbill Festival toh alag aro bishi bhal hobo koi kene Tourism aro Higher Education Minister Temjen Imna Along pra koise. Friday din Hornbill Festival 2023 nimite alag alag department aro stakeholders khan logot second consultative meeting loise. Hornbill Festival kuntu December 1 pra 10 tak Kisama Heritage Village te hobo, etu opor tayari kuribole nimite kotha kurise. Wokha Town NH 2 kilometer 72.40 pra kilometer 83 laga stretch ke Saturday din pra demolition aro rectification laga kam suru kurise, WVYO aro JAC members mojud thaka homoi. September 22 te DC Chamber Office Wokha te Wokha NH 2 opor meeting hoise aro DC Ajit Kumar Ranjan pra meeting ke chair kurise. Meeting te construction firm ke kam khan jaldi suru kuribo koise, narukhi kene aro PWD NH ke compensate kura mati khan te project laga kam nimite chulabo koise. Etu meeting te Sub Divisional Officer NH, Junior Officer NH, Lotha Hoho representatives aro TTC Infra mojud thakise. JAC aro WVYO pra agete 106 locations te land encroachment aro compensate kura mati khan nachui kene thaka opor sob rectify kuri kene hatabole aro rasta banabole suru kuribole representation bi jama kurise. Aro 72 hours bitor te kam toh suru kuribole koi thakise. Zunheboto town, Satakha aro osor area khan te September 25 pra 30 tak fujur 8 baji pra 12 baji aro sham 2 baji pra sham 6 baji tak power bon thakibo. Etu toh Naghuto bosti osor 66 KV transmission lines laga reconductoring kam thaka opor ase koise. Etu nimite power department pra asar hua jaga laga janta khan ke etu homoi te cooperate kuri dibi koi kene binti kurise. Nito Theological Park SBAK Education Ministry laga 75th anniversary Friday din manaise. Etu homoi CBCNEI General Secretary Reverend Dr. Akheto Sema pra celebration ke grace kuri kene monolith unveil kurise. Aro college laga annual journal release kurise. Executive Secretary SBAK Nito Mount Reverend Kughato K Chophy pra 75th anniversary theme Retelling His Story opor kotha kurise. Dr. A Nihole Sumi pra foundation members, patrons, donors, sponsors, girja manu aro well wishers khan pra etu institution laga support pillar hua nimite dhanyabad dise. Program te 700 opor manu pra hissa loise. Congratulate Nito Theological College for producing a very important document called Journal, Nito Theological College. And editors are Makatoli, Vilibo, and Heroto. This is a very important document. You continue with this kind of publications, okay? That will also simply show that your college, our college is growing. That's very important. Eke alu nimbiu Jisu Kristo ni pungil ho in abung kim teo jilo journal. Amen. Ke ko ne wa pha ke la ne ko no imlo ki kishi wa pha ye ko ga na asha sha kyo ye chimme be kyo ka hai pipin be kyo ka hai ko na mo ho ku ke la kishi be ke la ho ba do ye be thala mo pi pi che mo ti po. Pesa ashir sanye. Al ho ku. Ana halo ye. Kiu kiana tipa ril pesa. Nimgula pisa ajene. Pulo kisi kumsi. Asala, asala. Ai kedo kumsi la nimgula pisa ajene. Pashelo. Asitsina alho no mla pa kyo ko kumtsi khle. Kishpu mla, kiute mla, kue gau no mla, kue gau no mla ke la tipo. Atsina tipo pisa achene pi leshe kyo ne pala, ye pe pa ne. Nyung na re kin lo leshe le chang do ka re kin lo chang pa ye. Asala la kilo no, ye gini kyo sala. La chi kuto lo pipto sa achene. Isha salai pega pu sikini ba kahabin kahalana ba ye. Putho sala ma pu ta ke. Thogu sala sikini pegin kyo ishi sikini na. Aza shibo be sini be Bible na. Nyungla ti be. Chika to ku lhoti to ku lo no. Pini ri kyo, puli ri kyo, achiri thi ri kyo, kum tsan pe lho sin pung to lo, ashir sho, ashir sho, ashir sho ki bes, ishe nyung za sha ne. Ove kyo la tim kiti la ne chil pu kiti la la pe ai. Kya ma nyung shi tim hi je ne chil ke la, nyung wa tim kha te nyung kum pu tim asele la. Tseminyu district te September 20 te accident hua laga victim khan laga saman khan kunuba manu pra chor kurishe koi kene social media khan te viral kuri dia upor charjun manu pra maaf mangishe. Itu charjun manu pra maaf mangi kene chithi te likhi kene thakishe ki itu kotha toh thik verification nathaki kene koa laga ase. Thik khobor naloi kene kotha koa nimite manu khan ke jokhom aro confuse kuri dia nimite tai khan bishi afsos ase koishe. Itu kotha koa nimite itu charjun manu pra pura zimmedar loi ase koishe. Itu logot itu ghatna hua homoi modot kuribole aha Tseminyu Kithaga area, Kandinyu area laga janta khan, Rengma Hoho, Rengma Mothers Association, Rengma Student Union, Rengma Silozi, Police District Administration aro Medical Department sob ke dhanyabad dishe. Rengma Hoho pra Friday din itu chor kura laga ilzam upor chhanbin mang kuri kene Tseminyu Police Superintendent ke chithi likha piche charjun manu itu pra maaf mangi kene chithi likhishe. Manipur te Saturday din pra internet bon thaka toh hatai dibo koi kene Chief Minister N Biren Singh pra elan kurishe. Jhamela chuli thaka upor Manipur sorkar pra misa kotha khan nephelabole nimite internet bon kuri kene thakishe, kintu Saturday din pra toh khuli dibo koi kene CM pra elan kurishe. Manipur sorkar pra sob manu nohoile bi group kun illegal hatiyar dhuri ase, tai khan ke Friday din pra loi kene 15 din majot hatiyar surrender kuribole koishe. Manipur sorkar koishe ki tai khan toh kun manu 15 din majot hatiyar jama kure, tai khan ke consider kuri dibo. Kintu itu 15 din laga homoi khotom hua piche te toh central aro state duita laga bi security forces khan pura Manipur te kara search operation kuribo koishe. Itu homoi jodi kunuba ke dhurishe koile tai khan opor kanun hisab kara kadam uthabo koishe. Prime Minister Narendra Modi pra Saturday din Uttar Pradesh laga Varanasi shehar te International Cricket Stadium laga foundation stone dhalishe. Stadium pra pa nimite Uttar Pradesh laga manu khan ke badhai di kene Modi pra koishe ki itu toh Varanasi laga manu khan karone hi nohoi kene sob jawan chokra chokri khan nimite ashirwad ekta hobo. Itu stadium te ekbar te 30,000 upor manu khan eki logot buhi kene match aram pra sabole paribo koishe. Modi aro koishe ki ajikali bishi desh khan cricket te mon di ase aro itu homoi te itu International Cricket Stadium pra Varanasi manu khan ke bishi modot kuribo. Land acquisition nimite Chief Minister Yogi Adityanath laga leadership bitor state sorkar pra rupees 121 crore poisa allocate kurishe. Aro Board of Control for Cricket in India pra rupees 330 crore stadium construction nimite invest kurishe. Modi aro CM Yogi logot cricket legend Sunil Gavaskar, Ravi Shastri, Dilip Vengsarkar aro Sachin Tendulkar bi itu program te hissa loishe. स्थान पर हम सब इकट्ठा हुए हैं, वह एक पावन स्थल जैसा है। यह स्थान माता विंध्यवासिनी के धाम और काशी नगरी को जोड़ने वाले काशी में आज एक international cricket stadium की आधारशिला रखी गई है। ये स्टेडियम न सिर्फ वाराणसी बल्कि पूर्वांचल के युवाओं के लिए एक वरदान जैसा होगा। ये स्टेडियम जब बनकर तैयार हो जाएगा तो इसमें एक साथ 30,000 से ज्यादा लोग बैठ करके मैच देख पाएंगे। महादेव की नगरी में ये स्टेडियम, उसकी डिजाइन स्वयं महादेव को ही समर्पित है। क्रिकेट के एक से बढ़कर एक मैच होंगे। इसमें आसपास के युवा खिलाड़ियों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर के स्टेडियम में ट्रेनिंग का मौका मिलेगा और इसका बहुत बड़ा लाभ मेरी काशी को। दुनिया भारत से जुड़ रही है। National Investigation Agency pra Punjab te Khalistani extremist group Gurpatwant Singh Pannun laga asset khan seize kurishe. Unlawful Activities Prevention Act 1967 laga section 33(5) bhitor bench Sikhs for Justice laga head Pannun laga properties khan seize kurishe. NIA pra janta khan ke jankari di kene Pannun laga ghor bahar te notice dhali dishe. So viewers, NLTV round up te aji nimite imane khobor ase.